Aquí tengo la caja Don't Think y déjame mostrarte cómo habilitar el efecto de sonido de desbloqueo del auto. Así que para empezar vamos a utilizar la pantalla de inicio. Aquí debes abrir el icono del auto y luego seleccionar sonido y pantalla. En sonido y pantalla puedes encontrar toda la pestaña de sonidos exteriores y aquí puedes habilitar o deshabilitar el efecto de sonido de desbloqueo del auto. Déjame habilitar esta función y puedes usar suave o sueño. Eso es todo por este video. Por favor suscríbete a nuestro canal y deja un pulgar arriba.